Shownan awe nos ta para na un otro tent caminda Aruba su coredornan ta presente. Hagen Orman no ta un cara desconoci den mundo di karting y na mas cu un biaha a yega di representa Aruba den exterior. Mi ta hunto cune, e ta hunto cu su tata Carlos Orman y e ta bay conta nos un tiki con ta bayendo cu e caredanan. Con a bay? Te awor nos a core e heat dos y el a bay super bon. Awa cuminsa yobe, yen di drama na cuminsamento y nos a logra cambia taranan. Sali bai di 12 lugar na di kuater den. 12 bo ta ta bai yega e number kuater na final. Kuater na final. Anto esei tabata den kuanto? Shete minuut so. Anto esei no ta nada kompara ku e final ku ta 18 buelta esaki tabata 12. 12. Ke men bo ta sinti ku si ta tin un dos tres buelta mas lo bai yega hopi mas leu. Ah sigur, sigur. Sigur? Sigur. I kon prepara bo ta pa final djadumingu? Djadumingu ta bai bin bon. E uniko ko ku nos tin ku wak ta e e weer, aha, e tempo. Pero ya di nada nos ta lihe den nos ta lihe den muha i den seko, dus nada mas hasi, nos tin ku djis bai dilanti. E piloto ta konta, muha of seko, bai bo ta bai p'e. Si, nos ta dilanti, nos ta lihe i ya e ta mi prome biaha koriendo e kategoria aki, e kategoria. E categoria mas alto, mas dificil na Colombia y e ta hunto awor aki cu e no ta Colombia so, ta yen di otro pais, dus compitiendo contra yen di otro hende kinan tambe. Tremendo. Anto Carlos Orman ta su tata, steun e 100% den e deporte aki. Con cos ta? Nos ta bon, nos ta bon. Nos a nos a purba na biaha trempan e biaha aki. Nos a bin un siman prome. Nos a haci un careda siman pasa. Dor cu esaki ta su prome biaha den e categoria senior. Corda e tin 14 aña so. E ta koriendo ku pilotonan ku tin 20, 25, 30 aña. Pues e kategoria ta yega te ku 32 aña. Ke men promé biaha p'e den un kategoria senior den eksterior i e ta mustra ke por. Esei ta hopi importante. El a demostrá. El a demostrá ke por. El a demostrá ku nos por yega den e tempunan i bringa pa bai dilanti. Kontento ku loke e deporte ku bo yu ta hasi, bo ta steun e 100%? Nos ta para su tras 100%, e famia henter, e mama, e tata. E famia ta steune e boso mes sa e deporte no ta facil, nos tin cu biaha afo pa haya experiencia, esey nos ta haciendo, pero semper el a demostra cu e por, anto esey pa mi ta importante. Y boso tin un bon team? Nos tin un team, nos tin un team na Aruba, nos tin un team kinan cu ta support nos na Colombia, desde cu cinco aña nos ta cu e mesun mecanico na Colombia, dus e mesun team pa kico nuebe, ocho aña caba. Esey ta pues team di Aruba. Haciendo bon papel, sacando cara di Aruba den homber di homber di 14 aña cu awor aki ta subi pista den un categoria hopi mas halto, hopi mas velocidad y a demostra cu e por core y come cualke un dje coredornan cu hopi aña di experiencia.